A very good morning everyone. Aji laga news tu hoile shuru kori dibo. Sabse age khobor tu hoile ena ase ki, etu SDPO mane etu Sub Divisional Police Office aru KU Konyak Union Tobu Unit Office laga combine inauguration program tu hoile ja kali laga din Tobu laga headquarter te kurise koina koa ase. NPP laga president aru MLA A Yamnai Konyak pra Sub Division Police Office laga monolith tu hoile inaugurate kuri dise koina koa ase. Aru Konyak Union laga office Tobu unit ke tu hoile MLA aru Chairman Sub Division of Planning and Development Board Naiba Konyak pra tu hoile inaugurate kurise koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu Nagaland State laga Bharat Scout and Guide khan pra tu hoile NSBSG mane etu Nagaland State Bharat Scout and Guide Headquarter Baiyabu Hill te Kohima te ja kali laga din induction ceremony organize kurise koina koa ase. Etu ceremony tu hoile Youth Resource and Sports Advisor S Keoshu Yimkhiung aru alag officials karne rakhise koina koa ase. Yimkhiung ke tu hoile Nagaland State Bharat Scout and Guide laga 13 president nimite induct kuri loise koina koa ase. Aru alag panchta officials khan ke tu hoile reaffirm kurise koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Nagaland Pradesh laga government pra July 4 laga din 2020 laga saal te tu hoile kutta laga mangso kha laga aru etu bikri kura laga tu ban kuri kena thaka upor te yate etu June 2 laga din te tu hoile Guwahati High Court Kohima Bench pra etu ban tu hatai dise, mane etu tu hoile lift kuri dise koina koa ase. Mane itya tu hoile July 4, 2020 laga din pra tu etu kutta laga mangso khan tu kha laga aru etu bikri kura laga tu ban kurina thaka upor te etu Guwahati High Court Kohima Bench khan pra tu hoile etu ke tu lift, etu ban ke tu hoile lift kuri dia piche te itya tu hoile Nagaland laga bhitor te kutta mangso khan tu bikri kura aru kha laga tu hoile etu ban kurina thaka tu hoile etu tu lift kuri dise koi kena etu bi apni khan sob manu ke short pra janai di ase. Ekta khobor pai thaka tu hoile Nagaland Pradesh laga alag alag district police khan pra tu hoile kiman bishi bhal kam kuri kena aha tu hoile etu Nagaland Pradesh laga DGP Rupin Sharma laga bhitor te hoile ena bhal ekta kam kuri na ase. Etu upor te hoile Wokha police khan pra bi tahan la bishi effort di kena etu drugs khan hobi, heroin khan hobi, etu khan tu bishi recover kurina ase. Etu upor te ekta latest research laga hisab te hoile Mokokchung police khan pra tu tai khan pra ekta routine checking kuri thaka tu etu Wadi Yongpang check gate te tu hoile ja kali laga din te ekjon manu juntu laga naam Chinko Phom ase, tai tu 30 saal laga mota ase. Tai tu hoile etu night bus etu juntu Longleng pra bound kurina ahi thakise, etu ke apprehend kuri kena tai laga hath pra 6 grams etu tu suspected brown sugar sunflower tu hoile recover kuribole parise koina koa ase. Aru etu laga mamla upor te tu hoile police khan pra investigation kuri ase koina koa ase. Etu mota Chinko Phom laga tu hoile tai tu Longdok Phom laga bacha ase koina koa ase. Aru tai tu hoile Longleng te bohi thaka manu ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Khobor ekta pai thaka tu Russian occupied Ukraine, ROU laga Nova Kakhovka dam collapse hoi kena flood hoise koina koa ase. Aru etu flood te tu hoile kom se kom 17,000 manu khan ke tu rescue kuribole parise koina koa ase. Aru khali rescue ekla nohoi kena yate etu flood pra 24 village khan tu hoile pura bishi bia pra flood hoina ase koina koa ase. Etu Nova Kakhovka dam tu hoile June 6 laga din te Russian pra bhangai dise koi kena Ukraine pra koi ase. Mane Russian aru Ukraine pra tu hoile tai duijon bi ek duijon ke tu hoile etu blame tu kuri ase ki, mane Ukraine pra tu Russia ke blame kuri ase aru Russia pra tu hoile moi khan pra kurala nohoi koina Russian pra bi etu point tu hoile stick kuri na ase. Etu flood hua nimite kom se kom 42,000 manu khan laga life tu hoile risk te ase koi kena khobor ekta ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day.